Ke be ne mi kɔ pass dzra ɖo teƒe aɖewo le mi xɔna 2 cedi. Ke be ko da ɖe ami dzi fia, instead be miaxɔ one 2 cedi 50 pesewas a, ne mi va gbe ne pass dzra, miate be xlẽa ebla ke ku mi. Ko nye nu ke eɖe fu ɖe mi kpa gake mianɔ ko mi tsɔ ne nema. Ko eto yi ne mi le atɔ ko yi mi le. Ah, wo da le mɔ mi dzi gbɔn ɖe ye mi hã mi da ɖe moto fɛ dzi, mekpɔ be awɔ balance le ɖoɖo ƒe akpa dzia. Oh, le akpamagodzi la, le passenger godzi me mi mi gblɔ nɔ la mo sia gɔme ne mi. Yi ke be nye nu ke eɖe fu ɖe mi paa. Ka mɔ mi ke edzena gba ebe ye dzena 10 cedi yi dze ko wɔna edɔ ŋkeke 4, ŋkeke 5 ife ne dze 10 cedi keke ne ne ke ata ko wɔ dɔ. Oh, fifi la fi ne dzɔmɔ me mi 10 cedi, fifi la fi ne wɔ dɔ paa ɖe le ke 18 cedi alo 15 cedi wo ko nye ga yi ke na kpɔ. 15 cedi ma, ne eɖe moto nane gblẽ moto ŋutɔ bi ahe chain me. Fifi amewo yi ke na he chain me hafi moto na move a, wole 2 cedi xɔ. Gba 1 cedi wo xɔna wo, fifi wole 2 cedi xɔ. Eta le fifi la fi ne edze ami 10 cedi, wova kɔ wɔ dɔ 15 cedi. Ne amewo he chain me, wo xɔ 2 cedi le eme. Ye wo ŋutɔ ame yi ke le moto kum hã ele ŋdu ge. Gblɔ be eva dze ami 10 cedi ye ewɔ dɔ 15 cedi. Ye amewo he chain me, wo xɔ 2 cedi le ʋu nini ke atsi ge ne wo ŋutɔ. Gake be emɔ me mi nya la, efu do ɖe mi le dukɔ me ye ko nye dukɔ la yi ke be mi katã mi le me. Ne woɖe mɔ me mi dzi la, míakpɔ be nu ɖe sia ɖe awɔ ŋka abɔbɔ. Amewo yi ke ne wodena agba eʋu akɔ va asi me ava dzra, wodana via ɖe le dzi la, emɔ hã anye nu yi ke abɔbɔ ʋɛ. Ne ebe woaɖe le dzi ƒe sonu na bɔbɔ wobe míaxe e-levy ne ɖo na bɔbɔ, mekpɔ be e-levy hevi va hiã le mɔmi ƒe nyawo ƒe akpa dzia. Le e-levy kpagodzi o, enyateƒe nuwo míamɔ ɖe fie enɔ ete kame elabe ne mi lé ŋku le tami yi ke mi dzi le dzi mi ye mía mi dze efɔkpɔkpɔ gɔme fie va de asi ne gbie. Nene ƒe numɔ ɖewoa, mi kpɔ be ele dome yi ke ti ka nenema kpɔ, gake fifie system me la, enuwo nu ko va le basa, nunya leke tutu míawɔ. E-levy he ga le me he vɔ. E-levy mi me he vɔ. Ke ne ko ne he ɖe. Mi da asi le dzi o. Le okada so kɔkɔ okada station ge, filling station ge la, mi da asi le dzi o. Eye mi wɔ kple susu hã. Ye ne wokɔ ve ɖe ne gakpɔ ya kaƒomɔ zaza. O kaƒomɔ already fifi la ge me le fie me le ŋku fi la fie nye kaƒomɔ bu fie dzi nu ɖeka ŋkɛ ne me le zam o tame ko me le. Ka mo ma nya ɖeka me le gbɔ. Ele gbɔ me. Ke ne srɔ̃ wò zɔmɔ le gbɔ yi ke di be yease ne ga ne ɖe. O tsa mi sɔ mi dzilawo wonɔ teƒe yi ke be phone me le hã ɖe. Wole ko woŋlɔ leta ade ʋua kɔ ɖo ɖa. Eya nɔ ko mi le Ghana dukɔ mi le yi ɖo enuwo le dzidze ne mi fine fine. Ame ɖe sia ɖe ekpɔna ɖoƒe ne. Ok, last elasi ɖe ge le okada dɔ ŋuti alo masi ɖe ge le ŋuti le mɔmi pasi wɔ xɔta. Okada ɖe fifie ge nɔ va ɖo fie. Ekpɔ ame akpa gãtɔ, amewo ɖo le moto ɖo moto kum wole. Elabe fifi la moto hã si xɔ. Ba mi ƒle ha dzi moto dzi me le fi la fia mi ƒlena abe etso 50 million va ɖo zua va yi 40 million. Ta fifi la fie la nye nu yi ƒle me fi la wole moto ɖeka dzra 80 nɔnɔ 85 million wole moto ɖeka dzra. Ta ena be ame ɖewo le nu ƒle moto na wo hã woda le dzi. Wosɔ be na wɔ moto sales a week 80 Ghana wobe 100 cedi, 100 cedi ma fifi bi ɖe ko do fifi woda la emɔ mimi ya dzi. Wòne mi ke ele ami dze ge awɔ dɔ hafi ɖe na kpɔtɔ yi ke be ŋutɔ na ɖu srɔ̃ ku viwo le aƒe na ɖu ɖe na kpɔtɔ sange na kɔ ayi ne viwo ku srɔ̃wo. Wɔ enuwo va ɖu ta na be ne woƒle moto na mɔa medze ŋkeke aɖe kɔ ko woxɔ moto le amewo si adzra. Akpɔ be ete ɖo dze kpakple ʋenyigba tsi miaƒe dɔwɔƒe yi ke mía anɔ gegem ɖe akpa bubu nuvovo mido wo sena kɔba ʋenyigba TV, aleke nye miaƒe business wo ŋkeke yi me? Magbe fi nye bi magaɖe ɖe mi míawo mele ɖe ne be petro ƒe asi ŋkuwo dzi zɔ eba na da yi maga tɔ dukɔ wa se ne mi. Woda le mɔ mi dzi, mi hã mi da ɖe okada fɛ dzi, mi le vi ɖe wɔ gakɔ tso amewo ke le moto ɖom gbɔa. Mi le fi ale kpɔ ɛ ɔgbɛ ne ɛga mi 10 cedis ife ma fɔ wa 1 litre wa yi 10 cedis ne 1 litre la ne mɔ tɔ da ka fɔ ɛ ɛ ɛ ɛdɔ yɛ hɛ mɛ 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 ya tɛrɛ ɛtɛnɛ ɛdɔ yɛ ɛtɛnɛ yɛ ka na mi yala na ne mo sɔmɔ. Ke alasi ɖe ge le okada dɔ ŋuti ya. Mi yɛ kɔkɔ wa lɛ ke na ba paki moto na bi ɛ ne ka kpɔkpɔ ala ti kpɔkpɔ wɔn na ke ne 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 ba dɛmɛ mɛ kana fi la kpɔ ɛdɔ yɛ yɛ. Ekpɔ ne dze ile yɛ he gɔme mɔ mi pasi wɔ dzi aɖi na wa. Ɛɛ ile yɛ la la ba dɛ ile yɛ la ɛɛ ne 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 ile yɛ fa la a ala yɛ ne ma yɛ ne ko yɛ ne na kɛ ne ko fi la la ne ko fi la sɛ loko le ve dome ake dukɔ me la sese ne mi le mɔminyawo ƒe akpa dzi nu ka ke be dzi le ne wɔ kɔ tso mɔminyawo ŋuti o. Managude. Nu kae di be dziɖuɖua neɖe afɔkɔ tso mɔmi ƒe nya ŋuti o? Neke ne ɖe mɔmi eɖewo ne neke moto ɖe wata wata ɖe moto ne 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 hã ne ne fi kpɔ la wo hã kakɔ dze ŋuti eɖe ne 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 ve school ɖe asa fi ka neke ne ame ame ne ve school school ne mi dɔmɔ mi yanka dudɔ hã la asa ne ita ne ne neke ne wɔ sara ma keke mi ya ka tutu tutu mana ne mi yanka mi ya ne hã. Ok, agbe le edzeɖoɖo mata nyɔnuvo yi ke mekpɔ be ye ŋutɔ ele passage awo dzi le ɖoɖo kpakple meleku tsã ɖe moto ame bi va ɖo moto ɖe wo ŋutɔ va na gbɔ alo miwo nɔ wo dzi. Wo ŋutɔ nɔ motoa dzi. Ke fifia katã wo va le wo dzi la. Woƒe ma se game wo so ta Akufo Addo nu ya ta be womega moto wo ta wotɔ le force kaƒe woata ɖo moto. Ke mele se Akufo Addo mele afɔ ɖeke wɔ yi ke yeme se wɔ ɖo. Akufo Addo wo afi ma wo katã ɖo ta woƒe me se me la. Si ta wo ŋutɔ eva le asisi dzi. Wo ŋutɔ va dze asisi fia. Si gba ye la Mahama ta yi la wo tɔ le la ɖo kɔm. Ke wo dɔwɔnawo ɖo ale kokɔ yi fifia evi ɖe kpɔm alo efɔku ɖo me. Gbanawo fifia evi ɖe akɔme la dame because ne mi wɔ dɔ vɔ ami ko va xɔ ga mi si. Ta alasi ɖe yɛlɛ o ka da dɔ ŋutia. Anya ɖe meti asi ɖe gɔme ɖe asi ɖe dɔ yi ma tsa nya me le managing nene ma gbɔ. Ke mese gɔme gbã le wo ka da dɔwɔnawo ma ame ɖe ate yɔ mi kɔ tso teƒe didi ke miakɔ ame kɔkɔ yi ɖe wo gbɔ. Afɔ ɖe ma ɖe gale dzi ko ko ale mɔ mi ƒe asi xɔ yi yɔ me. Eye dzi ya ke mega le gbã ne mega dzi me gbɔ ne ma hã because ame bu be ne yɔ la ega ya ya ne la ega sugbɔ yi na mega kpɔ gama xɔ ta me bu keke zikpui mega te wɔ wɔ se gbã la wo te yɔ mi anytime be dakɔ akɔ ame le dzi mi se fifi mega le nɔnɔme mi. Le kpɔɖeŋu me fi mi le sɔgɔ be medzi be nakɔm kɔ yi ɖe Dabala Junction miaƒe dɔwɔƒe nene ke xɔ gana la si o. Fifia wo ma kɔ ko Dabala Junction dzi wo na xɔ 15 cedis asu o. Ke gbã nene dzi be axɔ la si. 5 cedis ko xɔ wɔn mi nɔ ɖe amewo si. Ta mi da le dzi almost 10% kura ye ma. Ke gbe si kan ke la si o kɔ ku ɖe ame yi ke wole ŋgɔ kple si woaɖe aɖaŋu tso mɔmi ƒe nya ŋuti o. Ayi enye la si ma gbɔna be kane ƒe bi na kpɔ ɖe ŋuti na wolé ŋku ɖe ami nya dzi. Fifi ami mele woama ge la ƒe dada wo dzi 2 weeks woayi ko mi na da ɖe ami dzi woada ɖe ʋu ɖe ga dzi. Mi le mɔ gɔme se le sua ƒe du me. Mi ami te mi ami dada ɖe dzi o moto tɔ me dada ɖe dzi o. Ebe ne bi akɔ passenger ye do ne ƒe 3 cedis ɖeka ede dzi ɖe na le dzi o. Enye ne xɔ de me. Ne ile ma xɔ de me ke ne ke ne ne ile ka ne di ma se kpi to tɔ hã. Ile vi ne na vo. Ne me te ya xɔ vo. Mana ke mana ne ma bo. Ne ile ma xɔ ka vo quoi. Ke ne tso be ɖe gake ƒomɔ zã ke. Enya me zã mo. Ke me gaɖo ge la nɔ woa. O tutu wo bank le. Banki le. Banki nya le ile vi xɔ ge ɖe. A ne ye ne ma ke ne na ke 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 ne na ne ge ne ma kun moto ne moto me te ma de ge o. Ma ne ʋu ye ma ma kɔ ne driver be ne ko ne le gɔme. Akpɛ ye ma nye edzeɖoɖo yi ke mi wɔ kpakple okada dɔwɔla yi ke ne wole Sogakope station yi ke ne ele Goil filling station ƒe akpadzi kɔ ku ɖe mɔmi ƒe nya ŋuti. Woɖe woƒe susu kɔ gblɔ wona mi se wɔ be yewo ame ɖewoa yewo ege ɖe okada dɔwɔ me fie ege eƒe wo ɖeka eƒe wo eve kpakple edzivɔ sɔŋ le Sogakope filling station yi ke ne le teƒe yi ke nye Goil la eye wodze dɔwɔna yewo gɔme ke woɖe kɔ gblɔ be do ŋgɔ va yia yewoƒe dɔwɔnawoa enye nu yi ke viɖe geɖe wole edzi gake fifie ƒe akpa dzi le Ghana dukɔ me titri le mɔmi ƒe nyawo ƒe akpa dzia enye nu yi ke le sesem ne yewo ale gbegbe ke le woƒe ɖoɖo ƒe akpa dzia wogblɔ geɖe be ile vi ɖoɖo yi ke ne dzi ɖe kɔ de tome ya la ye yewo tu afɔkpo yewo mele xexe gbie yewo ake tsɔ gake dzi ɖe ne dze agba yi ke ne wò akɔ ɖoɖo kɔ de tome ne wòaɖiɖi mɔmi ƒe nyawo ƒe akpa dzi. Sɔgbɛnyigba TV nate agbeyome Peter.